Helo, enw fi yw Tristan ap Owen. Fi'n astudio drama fyma yn yr Eidra yn Prifysgol de Cymru. Heddiw fi fyma yn y Prifysgol i gyfweld â 3 myfyriwr oedd yn rhan o cynhyrchiad Theatr Genedlaethol Cymru, y Bont. Felly fi am mynd i gyfweld â nhw i gweld beth oedd ymateb nhw i'r broses ac i'r perfformiad. Fi yma yn Prifysgol de Cymru, blwyddyn yn diweddarach ar ôl cynhyrchiad Theatr Genedlaethol Cymru, y Bont. Fi yma ar gyfer prosiect newydd Theatr Genedlaethol Cymru, oeddech chi ar y Bont. Felly, dwi yma i gyfweld â 3 myfyriwr i gweld beth oedd hanes nhw a profiad nhw am cynhyrchiad y Bont. Mari Elen, dwi o'r Atrium Prifysgol de Cymru yng Nghaerdydd ac o'n i ar y Bont ar y dydd Sul ac o'n i hefyd ar gefn beic ar y prom. Oedd yn brofiad newydd i fi achos does genna i ddim teulu sydd yn gysylltiedig efo'r protest y Bont na ffrindiau teulu oedd yn rhan yna fo. Felly, do'n i'n rili'n gwybod i'n mynd amdano fo, ni wedi clywed sôn a felly, ond oedd yn ddifur i fi gweld be oedd bobl wedi aberthu, be oedd bobl wedi frwydro drosto fo, a pa mor angerddol oedd myfyrwyr ifanc Cymraeg yn teimlo bryd hynny dros yr iaith, a bod nhw wedi mynd i'r ffasiwn eithriadau i frwydro dros y iaith. Ar y her, nes i am ryw reswm gwirion dweud, swn i'n licio mynd ar handlebars rhyw feic bach vintage o'r 60au, a nes i am ffrind i Elgan benderfynu o'n i'n ei hynna. A dwi'n cofio mynd fewn i ymarferion a gweld y beics yma oedden nhw wedi ffeindio o'r 60au ac oedden nhw'r pethau fi at hynna dwi wedi weld yn y mywyd ac oedd yr handlebars oedden nhw mor boenus a trio fatha cadw balans a trio beidio disgyn dwi'n rhaid fod mor nerfus yn y mywyd a wedyn dwi'n cofio mynd lawr i Brom Aberystwyth i ymarfer ac oedd yr tonna yn ofnadwy a oedd yna jyst cerrig ar hyd yr concrete ar prom ac o'n i a Elgan jyst sbio ar ein gilydd meddwl sut ar wyneb y ddaear dyn ni'n gwneud hyn rwan. Alun Harrington dwi'n gwneud theatr a drama yn Prifysgol de Cymru ac mi o'n i ar y Bont flwyddyn diwetha. Oedd y profiad o ista ar y Bont a dwi'n cofio yna thing lle oedden ni'n ail creu lluniau iconic yma a wan dwi'n lyfio cos obviously maen nhw ar Facebook a stwff a jyst fatha cael cymharu nhw efo'r gwreiddiol, fatha mae'n rili arbennig. Athon ni am wsos i ffwr, a dyna oedd y tro cyntaf ni gwrdd pob oedd am bod yn rhan o'r Bont. A dyn nhw'n fanna, athon ni'n gwneud lot o ymchwil am y hanes, am y Bont. A dwi'n bersonol, o'n i'n ffeindio fatha rili diddorol lly, cos dwi'n dod o Gwynedd, fanna mae rhan fwyaf o bobl yn siarad Cymraeg anyway, so dwi wastad cymryd y iaith for granted lly. So, i ddechrau pan eisiau dod lawr i Gaerdydd, a nath bron neb yn siarad Saesneg heblaw yn dosbarth ni, mond yn fanna ni'n clywed Cymraeg lly. Enw fi yw Elen Evans, fi o'r Atrium Prifysgol de Cymru ac o'n i ar y Bont ar y dydd Sul gyda Theatr Genedlaethol Cymru. Mae dy fi cysylltu efo'r protest gwreiddiol, oedd bamp fi ar y Bont a oedd nain fi hefyd. Doedd y ddau nhw ddim yn nabod ei gilydd ar y pryd, ond yn sgil hynny wedyn, nath nhw gwrdd a priodi a dydd Sul yna, un o'r uchelbwyntiau heb os ag o'n i bai oedd pan fydden ni gyd i sefyll ar y Bont ac yn gweld y torf o 500 o bobl yma yn cerdded lawr tuag ato ni. Mae fe'n ddarlun bydd o wastad yn aros yn y cof, oedd e'n mor fi'n meddwl gau brofiad fel yna beth eto. Felly, fi wedi cyfweld â 3 myfyriwr yma yn Prifysgol de Cymru a fi nawr yn barod ar gyfer prosiect newydd Theatr Genedlaethol Cymru sef Oeddech chi ar y Bont sy'n digwydd dydd Sul yma ail o Chwefror 2014. Tiwnwch mewn.